أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جنتك جنة الخلود. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo seniiɗo toowuɗo haanaaɗo yetteede. Eɗen jarna mo kanko Allah, weltanoo mo e dow neemaaji makko feeñuɗi e suuɗiiɗi e hoore meɗen. Eɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Eɗen seedoo wonde Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jeyaaɗo Allah, nulaaɗo makko, suɓaaɗo ɓurnaa, yiɗaaɗo hoolaa, nuliraa goonga, nuliraa sabu yurmeende wonande tagoore nden fow. En seedanoo mo yottingol nulal ngal, totta hoolaare nden, laaɓana mofte ɗen, tinno e diina Allah kan. En toro Allah e juulu e makko, e juulu e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe ɓen fow. Yo Allah juulu e kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe on, jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, e ɓural Allah e yurmeende makko, en joofini Suuratu Nisaa, en surnii ngol. Eɗen jokkitoo darsu meɗen on toujours ka tafsir. Hiɗen udditude hannde simoore Suuratul Maa'ida. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo taw en faami ko jannguɗen ko feƴƴi kon. Yo taw ko fii makko wonɗen e janngirde. Yo newinan en gollitirgol ñaawooje ko woni e ngal ganndal ngal janngeten. En toro mo e waɗu ko janngeten kon hujja wonande en, hara wonaali hujja e hoore meɗen. Joomiraawo seniiɗo toowɗo on, o tippiningol cortewol ɗoo, ngol ɗoo cortewol ko jeyaangol e corteeji madaniyankeeji ɗin. En jentinoke wondema ko selli kon e wi'ugol o aaya ɗoo, maa ngol cortewol ɗoo ko makki, maa ɗum ko madani, ko ado fergu ngun e ɓaawo fergu ngun. Kala ko cippi, ko atti Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ferude seeno Madina, ɗum non ko e makkiyankon jeyaa e Alqur'aana on. Kala ko tippi ɓaawo ferugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe seeno Madina, ko e madaniyankon jeyaa e Alqur'aana on. Woni non ɗum ko Madina tippi, hay si ko Makka ɗum woni ko tippi. Si woni tun ko ɓaawo fergu ngun, haray ɗum non ko e madaniyanke on woni ko jeyaa. Kono ɗoo woni ko selli kon e nder ɗate ɗen tati ɗe karamokooɓe ɓen yaari ɗen, ko ɗate tati ɓe yaari e muɗum, ko ngol laawol ɗoo woni ɓurngol sellude ngol. Haray ngol cortewol ɗoo, ko cortewol madaniyankewol, tawangol e sakkitiiɗi tippaade. Bal no egga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, wondema ngol ɗoo e Idaa jaa nasrullahi ko kanji woni ko sakkiti tippaade. E ɗum ɗon non ko hollata wonde ko jeyaaɗi e sakkitiiɗi tippagol ɗin, sabu ngol cortewol ɗoo, simoore maggol on, yani fuɗɗoode simoore nden, ko ɓaawo Sulhul Hudaybiya woni ko tippi. Sulhul Hudaybiya non ɗen anndi ko ka hitaande jeegaɓere wonnoo ko waɗi. Ngol ɗoo non ko takko Fathu Makka fayda woni ko ngol tippi. Takko Fathu Makka, telen ka hitaande jeetataɓere haa ka hitaande jeenayaɓere woni ko cortewol ngol tippi. Hingol jeyaa e sakkitingol tippaade, e ñaawooje buy hingol mofti. Hingol humondiriri e Suuratu Nisaa, yani njuɓɓude ndin hakkunde majji, ko hikkindini ɗi kon kanji ɗiɗi. Karamokooɓe ɓen hino jantoo sifa ɗin konnguɗi, ko ɗi wi'etee munasabat, yani munasaba humondiral ko woni kon hakkunde ngol ɗoo cortewol e joofungol ngol. Fii honɗun awa ngol ɗoo ari ɗoo, hari konngol ngon hikkondira e Suuratu Nisaa. Hiɓe jantoo konnguɗi e muɗum, konnguɗi ɗin ko aqwal ijtihadiyya, ɓen ko ndaarugol maanaaji ɗin, no jeyaa e muɗum ko wowletee ɗoo. Allah subhanahu wa ta'ala on, o hombiri Suratu Nisa e fodugol gomɗinɓe ɓen. O wi'i, "Fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima." O fodi gomɗinɓe ɓen, jogiiɓe ɓen e diina makko kan, tami ɓen e diina kan, wondema o naaday ɓe e yurmeende makko nden, o naaday ɓe e ɓural makko ngal, o fewnay ɓe e laawol hewtinayngol ɓe e makko, ɗum kadi hara ko laawol fewungol ngol. Idan, ngal peewal ɗon, on fewnugol ɓe ɗon, ko timminangol ɓe sariya on, faamina ɓe mo, newinana ɓe gollitirgol. Sabu ko ɗum ɗon woni ko waɗɗinanta ɓe yani timmireede yurmeende Allah nden e ɓural makko ngal. Ka hombugol cortewol ngol, Allah wi, "Wattaqullaha wa," Allah wi, "Yubayyinu Allahu lakum an tadillu." Allah hino feññinana on ɓaawo o addugol jaabawol e yowondirngol e landal ngal ɓe landotonoo fii mo maayi accaali e baaba, accaali ɓiɗɗo ronoowo, tawi ko banndiraaɓe o acci. Ɓaawo nde ngal landal ɗon jaabaa, Allah subhanahu wa ta'ala wi himo feññinana on ñaawooje sariya on fii wota on majju, fii yo on jokku siraatal mustaqim, laawol ngol o fodi ngol o fewnay on e muɗum. Ka hunndugol nden fodaari, ndin fodaari ɗon, ka timmingol nden feññinande nde o fodi, nde o holli himo feññina ɗon, himo udditiri ngol cortewol ɗoo, ɗee ñaawooje wonɗe arde e maggol ɗoo. O wi'i, "Yaa ayyuhalladhiina aamanu, hey ko onon yo gomɗinɓe, awfu bil uquudi, hunnee ahdiiji ɗin, hunnee piɓe ɗen." Al aqdu ko finde, mufradu uqud, uqud ko jam'u, finde. Jooni non, ko finde honɗum woni ko faandaa ɗoo? Taban karamokooɓe goo no firi finde nden, ɓe wi'i ko ahdi. Sabu ko finde wonde hakkunde ɗiɗo. Jooni non, ka an e goɗɗo fiɓuɗo ɗon huunde o, haray on ahodii nden huunde nde fiɓuɗon ɗon. Ko ɗum waɗi si eggaama e karamokooɓe buy, ɓe wi'i bil uquudi bi maana bil uhud, ahdiiji ɗin. Konnguɗi maɓɓe ɗin non ari e nooneeji sertuɗi feññingol ko honɗum woni ɗi uquudji, ɗi ahdiiji won ɗi wi'aɗen ɗoo ɗum yo en hunnu, yo en timmin. Woɓɓe wi'i ko ahdi wonɗi ɗin hakkunde meɗen e Allah subhanahu wa ta'ala. Wondema en reway mo, wootinɗinen mo, laɓɓinanen mo dewal ngal, ko aldaa e shirkangol mo. Ɗum ɗon ko ahdi wondi hakkunde men e Allah ni. "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna." Ɗum ɗon ko ahdi wondi hakkunde meɗen e Allah ni. Woɓɓe wi'i, ko ndin ahdi ɗon. Yani, maana aaya on, e ngol konngol ɗon, ko timmine dewe ɗen hakkunde mooɗon e Allah. Laɓɓinanon mo ɗe. Wootinɗinon mo e majje. Woɗɗitoɗon sirkangol mo e nder dewe ɗen. Woɓɓe wi'i, uquudji ɗin ɗoo, ko wonɗi hakkundeeji meɗen ɗin. Gila ka ngeygu, si en haldi, en yeeyindiri, ɗum ko finde non. Maa ɗum ka dewle, e huuwondire dogayɗe ɗen hakkundeeji meɗen, denndaangal ko haldeten hakkundeeji meɗen. Ɓe wi'i ko en, Allah subhanahu wa ta'ala no noddi en, wi'i en yo en hunnu ɗin ahdiiji. Woɓɓe wi'i uquudji faandaaɗi ɗoo ɗin, ko uquudji wonnooɗi hakkunde e mujtama on, yani hakkunde maɓɓe kamɓe fewndinooɓe ɓen nden ñande, ɗi ɓe ahodunoo ka jaahiliya. Fewndo jaahiliya, ɓe haldayno ahdiiji hakkundeeji maɓɓe, gorol e gorol, maa leñol e leñol, maa famille e famille, maa ɗum hakkunde worɓe ɗiɗo, ɓe ahodayno weldigal e wallondiral e laaɓondiral e darondiral ngol ko aldaa, yani, ko aldaa e tooñe. Ɗum hino ton. Ahdiiji kadi hino ton ɗum hakkundeeji e maɓɓe e daranagol, masalan, kala tooñaaɗo, wano ahdi ndi yimɓe Makka ɓen ƴettodunoo ndin, e ko adii Nulaaɗo sa sallam nuleede, ɓe ahoduno hakkundeeji maɓɓe. On hilf no wi'ee hilful fudul. Ko hilful mashhur, lolluɗo, anndaaɗo ka taarikh. Ɓe ahduno wondema goɗɗo toñataake Makka ɗon, si wonaa ɓe daroo haa o hetta haqqe makko on, hay si ko o hombo de, hay si ko hombo de woni on tooñuɗo mo. Ɗi konnguɗi o fow hino jantaa. Karamokooɓe ɓen non, nde ɓe jantoo aranɓe ɓen, ɓe ɗuɗɗintaano haala. Ɓe woolay tun woni ɓe misane, ɓe addane misal. Fii no faamira, fii ka haqqille maaɗa ɗen waawa yowagol. Holla wondema gooto kala e ɓee ɗoo konngol ngol wowli ngol no yi'i ko ngol ɗon tun woni ko faandaa ɗoo ka Alla wi'i ɗoo bil uqud. Bal, kono sakkitiiɓe ɓen, karamokooɓe ɓen feññinirani en non wondema ko yeru tun feññinangol en, waɗangol en misal. Kono ko jicci kon, ko wondema ɗii ɗoo fow hino naati e nder ka Alla wi'i ɗoo, awfu bil uqud. Fodde ko ahdi ndi Lislaamu on jaɓi. Haray Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i ma, yaa hunnu kañum ahdi ndin. Woni ko hakkunde maaɗa e neɗɗo gooto, woni ko hakkunde maa e jamaa, woni ko hakkunde maaɗa e Allah, woni ko ko yowondiri e sooda yeeya, ko yowondiri e dewle, ko kala ɗon e ahdi ndi ahodaɗaa, hara ndi luutondiraa e Lislaamu on e sariya muuɗum on. Hindi naati ka Alla wi'i ma ɗoo, awfu bil uqud, hunne ahdiiji ɗin. Hunnugol huunde ko waɗugol nde haa nde timma ko aldaa e ɗuytugol nde. Ko ɗoo sa yiɗi a wi'ay tun, timmine ahdiiji ɗin. Uhillat lakum, daginanaama on, bahimatul an'aami, mummunteeji neemoraaɗi ɗin. Mummunteeji neemoraaɗi ɗin, ɗi daginanaama on. Ɗoo kadi, ko honɗi woni ɗi neemoraaɗi? Woɓɓe wi'i ko neemoraaɗi jantaaɗi ɗin ka Suratul An'am. Allah wi'i, "Thamaniyatu azwaj." Thamaniyata azwaj. "Min ad-da'ni ithnayni wa min al-ma'zi ithnayn." O wi'i kadi, "Wa min al-baqari ithnayni wa min al-ibli ithnayni wa min al-baqari ithnayn." Ɗiɗi, ɗiɗi. Ka be'i ɗiɗi. Ka baali ɗiɗi. Ka gelooɗi ɗiɗi, ka na'i ɗiɗi. Ɗun ɗoo woni on ɗiɗi ɗiɗi ɗon ko gorun e deyun, gorun e deyun. Woɓɓe wi'i ko ɗii ɗoo woni ko faandaa, "Uhillat lakum bahimatul an'am." Woɓɓe wi'i wonaa ɗii ɗoo tun. Ko ɗin ɗon e kala ko dogi ɲaawoore majji e ko Islaam on dagini. Yani, hino mofti neemoraaɗi ɗin ka ne'eteeɗi, no mofti neemoraaɗi ɗin ka kulle buruure. Wano jawe ɗen, wano na'i buruure ɗin, e noone no ɗi serti non e inɗe muuɗum, hiɗi ɗuuɗi noone. Ɓe wi'i ɗin ɗon fow hino tawaa e ko wi'aa ɗoo, "Uhillat lakum", daginanaama on, "bahimatul an'aami", mummunteeji neemoraaɗi ɗin. Ko selli kon non ko wondema ɗi fow majji hiɗi naati. Allah ittintini o wi'i, "Illa ma yutla alaykum", si wonaa kon ko hino janngee e hoore mooɗon. Yani kon ko hiɗon haɗee e mum, kon ko hino harminanee on, kon ko hino ittintinanee on. Ɗun ɗon aroya yeeso. Ɗun ɗoo ko mujmal, yahtaju ila tafsil. Ko yewtere, yani, ɲoggaande, yani, mumaande, hinde hatonjini e feɲɲingol. Honɗun woni ɗun? Aray ko woɗɗitaaki hay seeɗa, inchallah. Ghayra muhilli saydi, ɗun ɗoo kadi ko ittintinannde goo. O ittintini ɗoo huunde janteteende, toɗɗeteende. O wi'i, "Illa ma yutla alaykum." Ɗun ɗon o toɗɗoyto yeeso. O wi'i, "Ghayra muhilli saydi." E wonaa kadi saanga nde wonɗon, saanga nde laatiɗon. Ghayra muhilli saydi, hara wonaa on daginɓe mbaroodi, wa antum hurum, saanga nde laatiɗon ko on harminɓe, yani wonduɓe e ihram, harminanɓe hajju maa harminanɓe umra. Ɓaawo wiide daginanaama on neemoraaɗi ɗin, o ittintini noone e majji janteteeɗo. O ittintini kadi alhaali mo woneten e muuɗum. O wi'i, kon ko wi'aɗon non on daginanaama e neemoraaɗi ɗin, taw ɗin ko e buruureeji ɗin jeyaa, wonaa saanga ka tawata ɗon ko on harminɓe. Daganaaki on fewndo ɗon nde daginton mbaroodi. Eɗen anndi no jeyaa e mahduratul ihram, yani ɗi harminiiɗo haɗaa, ɗi o harminanaa, No jeyaa e muɗum waañugol, maa yamirgol yo waañane, maa ñaamugol ko waañiraa sabu mum. Ɗum ɗoo fof ko ñaawoore wootere. Woni ko an waañani hoore maa, woni ko an immini goɗɗo yo nannganoye nde jawre ɗaa, woni ko goɗɗo anndi fii maaɗa hiɗa ɓori to, ɗa fokkiti Makka, a reway ka makko ɗon, o yahi o waañoyi ɗum ɗon, o habbor ma. So woni a anndi ɗum ɗon ko sabu maa nanngira, haray daganaaki ma ñaamugol. Ammaa non si tawii wonaa sabu maa nanngira, haray na ella ya ñaam, hino dagi, hay so ko a hormini ɗo. Idan ka Allah subhanahu wa ta'ala o ittintini ɗo mbaroodi ndin e hille ko waañetee ko kulle ɓuruure ɗen, holli wondema ka Allah wi'i ɗon bahimatul an'am, uhillat lakum bahimatul an'am, hino mofti kulle yani neemoraaɗi, wonaaɗi ne'eede ɗin, e neemoraaɗi yani kulle ɓuruure on. Ɗum ɗo holli wondema aaya on hino mofti nooneeji ɗin ɗiɗi non. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, yahkumu, himo ñaawa, ma yuridu, kon ko yiɗi ñaawude. Waato ñina anndugol si no hawrani oɗa maa no hawrani oto. Ko o faalaa kon, ko ɗum o ñaawata. Kala on faalaaɗo jam, faalaaɗo moƴƴere, o ƴetta ɗum ɗon o gollitira. Hoddiranaaɗo on kadi tanaa e malkisal, o dartoo sariya Allah on, o wi'a ko Allah wi'i kon waɗata. Wal iyaazu billah. Ya ayyuhal ladina amanu, hey ko onon e gomɗinɓe. La tuhillu, wota on dagin, sha'air Allahi, maandeeji Allah ɗin. Ash-sha'air jam'u sha'ira. Sha'air ko jam'u, mufrad muɗum ko sha'ira. Sha'ira non ko maande. Allah wi'i wota en dagin maandeeji makko ɗin. Ɗo kadi konnguɗi hino ari e muɗum. Woɓɓe wi'i ko faandaa ɗo maandeeji Allah ɗin, ko yamiraaɗi makko ɗin e harminaaɗi makko ɗin. Wota en dagin yamiraaɗi makko ɗin salagol waɗugol ɗi, yeddugol ɗi maa salagol waɗugol ɗi, hay si no hoolii ɗi. Wota en dagin harminaaɗi makko ɗin fiɓugol anngal harmugol ɗi, maa ɗum jumpugol ɗi, faggitoo ɗi, hay si wonii hiɗen jaɓi wondema ko harmuɗi. Yani, maana konngol ngol, wota on woppu sariya Allah on. La tuhillu sha'air Allah, wota on woppu sariya Allah on. Ko ɗum ɓen ɗon faandori, wota on dagin e maandeeji Allah ɗin. Woɓɓe jantii ɗoo konnguɗi hertiniiɗi, woɓɓe ɓe wi'i ko golleeji hajju ɗin. E Allah subhanahu wa ta'ala on no yamiri yo jamaa on fow daroyo Arafa. Wono Quraysh, kamɓe ɓe dartanoo ko Arafa. Ɓe wi'i kamɓe woni yimɓe haram on. Hajju maɓɓe ngun ɓe yaltataa haram on. Arafa ko yaasi haram on woni. Na e nder tuɗɗere haram on, kañum no yaltoy yaasi. Haram on telen sengo ɗon ko Muzdalifa haaɗi. Kamɓe ko haa Muzdalifa ɓe arayno, ɓe haaɗa ɗon, ɓe yahataano Arafa. Ko ɗum Allah waɗi si wi'i ɓe, "Thumma afidu min haythu afada an-nas." Yuppee iwon ka jamaa on fow woni iwde ton. Ko ɗon yahee wondon e maɓɓe ton, iwdon non e maɓɓe ton arton. No woodunoo e Arabu ɓen, ɓe wangatanoo ko hakkunde Safa e Marwa. Kamɓe hiɓe yi'i Safa e Marwa tawaaka e affaire hajju ngun. E woɓɓe wi'i ko sifa ɗi piiji ɗoo woni ko haɗaa ɗoo dagintingol keeri Allah ɗin. Taban, ɗum ɗon fow e muɗum hino naati nder ton. La tuhillu sha'air Allah, wota on dagin keeri makko ɗin. Naa ka woopugol ko o yamiri kon, wonaa ka jumpugol ko o haɗi kon. Wala shahra al harama, wota on dagin lewru hormanteen ndun. O addiri kalaamu ɗoo ala sigatil mufrad, ko ismul jins woni ko faandi. Innde noone on no mofti lebbi hurum ɗin ɗi nayi non. Allah yo wota en dagin ɗi. Dagingol ɗi ko faggitagol ko Allah haɗi kon e majji. No jeyaa e ɗum sincugol hare e majji. Ɗum ko huunde harmunde, hara ko jihaad fi sabilillah sincataake e majji. No jeyaa e muɗum yeddugol Allah noone kala no yeddirɗaa mo e nder lebbi haram ɗin. Haray non ko e ɗin lebbi fewndiɗen nii nii, lewru ndu wonɗen ndun e muɗum nii ko Rajibi, e ndu jeyaa e ɗin lebbi nayiiji. no wattodi e mayru ɗon, tati jokkondirɗi ɗin. Wano Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakiri non, ɗun ko sabbordu donkin, kañun e donkin e jom bente. Tati jokkondirɗi, kañun e raajibi. Ko ɗin ɗoo woni al ashhurul hurum. Ko ɗin Allah wi'i, "Minha arba'atun hurum, fala tadlimu fihinna anfusakum." Hino e majji nayi harminaaɗi, wota on tooñu e majji wonkiiji mooɗon ɗin. Ɗen tooñe haɗaaɗe ɗon, ko ɗun woni ko wona e haɗiteede ɗoo kadi, fillitee, tentinee, fii muuɗun mawninee. Ko ɗun woni, "Wala shahra al harama, ay la tuhillu ash shahra al haram." Wota on dagin lebbi hormanteeji ɗin. No jeyaa kadi e no ɓe dagintiniraynoo ɗi, sottingol horma majji on. Arabuɓe ɓe waɗayno ɗun. Tati jokkondirɗi ɗin, sabbor donkin e donkin e jom bente, e juutanayno ɓe ka wonugol waɗaali hare, yanaali e mun, ɓe waawi yanude e mun, maa mo ɓe faalaa yande e mun. Si ɓe woniino sabbor donkin e donkin, jom bente si hewti, ɓen na haray en egginii horma mayru on, en naɓii e hikkiindu ɗon ndun, maa e hikkoytoondu yeeso ton ndun, ɓe jumpa e mayru ko Allah subhanahu wa ta'ala on haɗi ɓe kon, ɓe yana e mo ɓe faalaa yande, ɓe waɗa ko ɓe faalaa waɗude kon. Ko ɗun Allah jantii fii muuɗun ka Suuratu Tawba, o wi'i, "Innama nasi'u ziyadatun fil kufri, yudallu bihi alladhina kafaru, yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwati'u iddata ma harrama Allah, fa yuhillu ma harrama Allah." Ko ɗun faandude nden. Allah wi'i nden nennande ɗon, ittugol ñaawoore nden ɗoo, bugitoonde yeeso, Allah wi'i ɗun ko ɓeydagol e keeferankaaku. Heeferaaɓe ɓen hino majjiniri e ɗun. Hiɓe dagina lewru ndun e hitaande goo, hitaande goo ɓe harmina ndu. Fii honɗun? Fii yo ɓe hawrondir limoore lebbi harminaaɗi ɗin. Ɓe wi'a ko nayi. Jooni ndu ɗoo en dagintii ndu, kono en yoɓitirii ndu kaariiru. Faandunde ko ɓe waɗirta ɗun kon fow, ko fii yo ɓe dagin ko Allah harminani ɓe. Ɗun ɗon no tawaa e ko ɓe haɗaa ɗoo, e ko haɗaɗen ɗoo, e dagintingol lebbi hurum ɗin. Walal hadiya, wonaa kadi neldaari ndin, ay, wala tuhillul hadiya. Ɗun ɗon fow ko ma'tufun ala qawlihi la tuhillu. Ay, wota on dagin neldaari ndin. Neldaari honndi? Neemoraaɗi yooɓeteeɗi ɗin Makka, ɗi yahooɓe hajju e umra ɓen soggata ɗin, naɓa ton sabu neldugol yimɓe haram on, ko ɗin woni ko faandaa neldaari ndin. Allah wi'i wota on dagin ndi, ndin neldaari ɗon. On dagingol ndi ɗon, karamokooɓe goo yi'i wondema ko ɗun honno wonirta, ko salagol, yani accugol gollitirgol ngal dewal ɗon, accugol waɗangol haram on neldaari. Ay, ɗun ɗoo nandi e ka wi'uɗen ɗaa, "La tuhillu sha'air Allah", wondema dagingol maandeeji Allah ɗin, maandeeji diina makko kan, no jeyaa e muuɗun salagol waɗugol ko o yamiri kon, maa yeddugol ko o waɗɗini kon. Ɗun ɗon fow hino naati. Ɓen ɗon naɓiri ni konngol ngol, ɓe wi'i, "Walal hadiya", wota on accutu waɗugol neldaari ka suudu Kaaba. Walal qala'ida, ɓe wi'i ɗoo kadi, wota on harmin kadi e maandinaaɗi ɗin. Wota on harmin maandinaaɗi ɗin. Yani wota on accu maandingol neldaari ko neldoton kon ka suudu Kaaba. Woɓɓe feriri ni konnguɗi ɗin ɗiɗi. Woɓɓe wi'i walal hadi, ko faandaa dagingol ɗi, yani ko haɗaa e dagingol ɗi ngol, ko ko ɓe waɗaynoo kon, yanugol e neɗɗo on, maa jamaa on, hara hiɓe yahude ka Kaaba, ɓe jogii neldaari ko en naɓorde, yana e maɓɓe jaɓa ɗun. Jattugol ɗun e juuɗe maɓɓe, ko ɗun woni ko haɗaa ka Allah wi'i ɗoo, walal hadiya. Ɓe wi'i walal qala'ida, wonaa kadi, yani ko waɗugol ɗen golle ɗon e maandinaaɗi ɗin e ɗin neemoraaɗi. Ka neldaari ko ɓe naɓaynoo, woɓɓe ɓe naɓaynoo hara maandinaali, sogga tun dammolkol maa ngelooba man naɓora, hara waɗaali maande e muuɗun. Woɓɓe maandina. Jooni non, naa maandinaaɗi ɗin, naa ɗi maandinaaka ɗin, Allah wi'i wota on dagin nooneeji ɗin ɗiɗi non. Wota on yanu e ɗun, jaɓon ɗun, jatton ɗun. Woɓɓe firiri ni e dagingol ngol e neldaari ndin, maandinaandi muuɗun e ndi maandinaaka muuɗun. Woɓɓe wi'i walal qala'id, ko faandaa Naa e neemoraaɗi ɗin. Neemoraaɗi ɗin jantaama ka Alla wi'i ɗon walal hadi. Ko wi'i ɗon wota on dagin neldaari ndin no mofti maandinaandi e ndi maandinaaka. Fow no mofti ɗon. Amma ko wi'i ɗon walal qala'id, ɗoo ko maandiniiɓe ɓen, ɗoo ko yimɓe ɓen tigi woni ko faandaa. No jeyanoo e aada Aarabu, si ɓe yahude Makka, fewndo on saa'i, mo bee yanayno e mo waawi. Si a nanngino laawol, ko piiji ɗiɗi tun dandayno ma. Ɗiɗi pet. Doole maaɗa ɗen, maa ɗun anndagol wonde ka Kaaba fokkutuɗaa. Doole maa ɗen ko imma ko a neɗɗo ƴaanuɗo, neɗɗo wowɗo hare, neɗɗo jon doole mo jamaa on suusataa, lolluɗo, anndaaɗo. Maa o ko an e jamaa wondi. E jamaa suusataa yande e mum sabu hiɗon ɗuuɗi. Ko imma ɗun ɗon, ɗen doole ɗon, maa ɗun maande ko waɗuɗaa e maa. Ɓe laatino non si ɓe yahude ka suudu Kaaba, waɗugol dewe maɓɓe ɗen, ɓe waɗayno maande e maɓɓe. Oti haɓɓayno goɗɗun e muuɗun, tawata hara yi'uɗo mo annday oo ɗoo ko hara, ko horminiiɗo, ko fokkutuɗo Makka nii. Ɗun non, ɓe tertotono mo. Alla non ko ɗun woni e tentinde. O wi'i ɓen maandiniiɓe fokkutuɓe ka Kaaba, wota on dagin de yanugol e ɓen. Woɓɓe firiri ni walal qala'id. Ko selli kon, konngol ngol, aaya on no mofti ko ko jantiɗen ɗoo fow. Hino mofti haɗugol en accugol waɗangol Kaaba on neldaari. No mofti haɗugol en accugol e neni maandingol kañum neldaari ndin. Hino mofti yanugol e wonɗo e neldude Kaaba on. Hino mofti haɗugol yanugol e neldaari ndi o tigi yooɓi ndin. Ɗiɗo konnguɗi fow no ari e ɗi kalimaaji ɗoo ɗiɗi. Aaya on kadi hino mofti ɗiɗi ɗi non. Wala aamina albayta alharama. Wota on dagin kadi ɓen faandiiɓe, aamina bi maana qasidin, mutawajjihin. Wota on dagin ɓen faandiiɓe, ɓen fokkutuɓe, ɓen feewuɓe albayta alharama ka suudu hormanteendu. Ngol konngol ɗoo hino nanndi e no konngol ngol sakkitiɗen ngol, ngol ka ɓe wi'ɗen walal qala'ida, firuɓe ɗon ɓen maandiniiɓe, yani waɗuɓe maande e muuɗum. Ɗoo ka hiɓɓinirgol ɗi ɗoo, en wi'ay walal hadiya, neldaari ndin, ndi maandinaaka. Walal qala'ida, neldaari maandinaandi ndin. Wala aamina albayta alharama, feewuɓe ɓen, faandiiɓe ɓen ka suudu hormanteendu. Fii wota filli filli on waɗu, fii kalima bee yo firu huunde feereere. Sabu qaa'ida on ka tafsir, karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, "At-ta'sisu awla min at-ta'kid." Sincugol maana heso, ko ɗun ɓuri sellude e dii tentingol maana jantaaɗo. Haray fii ta filli filli waɗu hakkunde majji, soggirgol ɗi nii ɓuri feewude. E hoore non ko wi'uɗen kon naane firtaaki, ɗun ɗon hino mofti e nder aaya on fow e muuɗum. Alla wi'i feewuɓe ɓen ka suudu Kaaba, fokkutuɓe ton ɓen, ɓen wota on dagin yanugol e maɓɓe. Hay si hare hino hakkunde mooɗon nun, hay si hiɗon piirunoo halduɗon kadi on fottitay nokku goo. So nii on yi'ii ɓe hiɓe feewi ton, haray tertee ɓe taw on saa'i ɗon ko ɓe hoɓɓe Alla taw tertee ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on o jantori ɓee ɗoo sifaaji feeñuɗi ɗin, anndaa ɗin e ko neɗɗo ɗaɓɓoyta ton. O wi'i, "Yabtaghuna", ɓe hino ɗaɓɓa, "fadlan", ɓural, "min rabbihim", immorde ka Joomi maɓɓe, "wa ridwanan", e welayee. Karamokooɓe wi'i ɓural ngal ko jawdi. Yahooɓe ton, hara ko njulayaagal, soodugol e yeeyugol. Sabu ɗun hino mari nafoore moolnaande wonande yimɓe nokku on. Nokku on Makka wonaa nokku ka remetee, naa nokku ka fuɗata, naa nokku, ko nokku piiji ɗin fow ko ara ɗun. Kala ko araali, fayda ko ɗon haray alaa. Jooni non ko addata ɗun ko njulaaɓe ɓen. Ko ɗun waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala on o hiwiri ɓe e o aaya ɗoo, mo hino fokkiti ton njulayaagal, terto mo, ko ka haram woni, ko on no o fokkiti e ka yimɓe haram on. Ɓe wi'i, "Wa ridwanan", ɗoo ko welayee, ɗun ko yahooɓe ton ɓen fii dewal. Ɗen anndi mo fokkiti Makka hajju maa umra no daganii mo ka o waɗoya ton sooda yeeya. Allah wi'i, "Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Bakkaatu fawaaki on nde ɗaɓɓoton ɓural immorde ka Joomi mon, yani nde watton soodayeeya, heɓon jawdi e muɗum. Wa idha halaltum, si wonii on dagintinii, yani on yaltii e ihram on. Ɗen anndi Alla no harmini doga, o wi'i, "Ghayra muhilli saydi", ko wonaa on daginɓe mbaroodi, "wa antum hurum", hara ko on horminiiɓe. Nde yewtere ɗoo ko ɗon tuggi. O wi'i, "Wa idha halaltum", si wonii non on dagintinii, on yaltii e ihram on, on gaynii dewal mooɗon ngal, hajju on maa umra on, o wi'i, "Fastadu", waañee. "Wa idha halaltum", si wonii on dagintinii, "fastadu", waañee. Wi'ugol ɗoo waañee, ko feeñi kon, ko selli kon, ko alal ibaha, yani ko newnugol, wonaa yamirgol. Ko newnugol, wonaa yamirgol. Woɓɓe e karankooɓe ɓen, wano Ibn Hazm, rahimahullah, no faami wondema ɗoo ko yamiroore. Wondema sa gayni umra maa hajju, ɗoo yahu waañoya. Karankooɓe ɓen no wi'i wonde ko e faljere o yaari, yo Alla yurmin mo. Haray waañugol taw aslu muɗum na ko waɗɗino ma. Jooni non hiɗa haɗanoo ɗum. Si wonii haɗoore, yani huunde haɗaama, nde dagintinoyaama, ko e ñaawoore honɗun nde artata? Ko e ñaawoore ko nde wonnoo e muɗum kon. Si tawii ko ko waɗɗinoo, nde arta e waɗɗiinde. Si tawii ko ko yiɗananoɗaa e waɗu, artay ko yiɗaa. Si tawii ko ko newnananoɗaa, daginanoɗaa, sa yiɗi a waɗay, sa yiɗi a watta, ko ɗon kadi artata. Ko wi'ugol wonde, awa ko harminanoɗon kon waañugol, fewndo ka horminiɗon ɗon, si wonii on yalti e ihraama on, on gaynii, haray daginanaama on faalaaɗo waañude, bismillah. Mo yiɗaa kadi waɗugol golle ɗen, haray a fawaaka waɗugol ɗe. Wala yajrimannakum, wota naɓu on dey, wota pooɗu on, wota defu on, ay wala yahmilannakum. Wala yajrimannakum, ay wala yahmilannakum. On Ibn Abbas firiri non kalima on, radiyallahu anhuma. Wota naɓu on, wota pooɗu on, wota defu on, shana'anu qawmin, ngayngu yimɓe. Wota defu on ngayngu yimɓe. Shana'an, kalima on no janngira bi fathi nuni wa bi sukuni nun. Shan'anu, jumhur no janngi mo shana'anu no winndori ni e defte ɗe jogiɗen ɗen. Maana on ko gooto. Ash-shan'anu huwa al-baghda, ko ngayngu. Wano Allah wi'iri non, "Inna shani'aka huwa al-abtar." Yani, añuɗo ma on, gaño maaɗa on, ko kanko woni mo fii mun taƴi on, taƴuɗo mo fii mun taƴi e kala moƴƴere, e kala yurmeende. Ɗum ko añuɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko faandaa ɗon. Idan, Allah wi'i ngayngu yimɓe, ɗo kadi no wona ɗiɗi. No wona ngayngu ngu ɓe waɗi on. No wona añugol ɓe on, waɗugol ɗen golle ɗon. Ɗi ɗiɗi non hiɗi naati. Ngayngu ngu neɗɗo añu ma, e waɗugol ma mon, e waɗugol mo ma ngun ngayngu. Ko woni woo e muɗum, wota ɗum defe, an saddukum, Allah wi'i, fii ɓe sakkike on, anil masjidil harami, e juulirde hormante nden, e janngingol, an saddukum, fii ɓe sakkike on ko feƴƴunoo, ɓe heedi on e hewtugol ka juulirde, ɗum ko ko Quraysh wannoo kon, aamul Hudaybiya, ka hitaande jeegaɓere, ɓaawo ferugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe ɓen ɓe fokkutuno arugol umra e nden hitaande ɗon. Ɓe ari haa Hudaybiya, ɗum ko nokku sera Makka ɗon. Ɓe ari haa ɓe hewti ɗon, Quraysh humpitii e arugol ɓe. Quraysh immini ko habboyooɓe, sakkii ɓe, wi'i, "Haray wonaa saɗi mon toolii Makka ɗoo, on naatataa." Tawi wa'ay woni wasi haɓete woni. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaɓaali haɓe. Ɓe haldi sulhu hakkunde maɓɓe. E nder sulhu on, ɓe haldi e ngal ɗoo on naatataa Makka, on yiltoto. Hoto. Ko arata, si non faala arde, are, min newnanay on naaton. Ɓe haldi ɗum ɗon. Ɗum ko hitaande jeegaɓere nden. Won non ko waɗi e piiji goo buy ɗi ɓe haldunoo. On mone ɗon non tawi no heddi e sahaabaaɓe ɓen, radiyallahu anhum. Ɓe iwa Madina, ɓe taƴa ɗon kilo 400 e ko fawi. E fewndo on saa'i, no seteyaagal sattirnoo. Hay fewndo ɗoo, so a ƴettii oto fii kala ɗate ɗen no yaaji, no ɗaati. A yahii haa a hewtii ɗon, goɗɗo inni ma natta, sattay e ma muusete ko tiiɗi. Na feere non fewndo on say, e noone no setortenoo. Ɗum satti e maɓɓe, muusi ɓe moƴƴa, kono ɓe iwtiri ɓaawo Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ɓe jaɓi. Ɓay non feƴƴi ɗon Fathu Makka waɗi ka hitaande jeetataɓere, woɓɓe maɓɓe himmiri e yottagol Quraysh en ko ɓe wannoo kon. Woɓɓe wi'i ko sabu ɗum woni ko aaya ɗoo tippi. Woɓɓe wi'i ko nden hitaande ɗon tigi, ɓay ɓeya sakkike ɓe, jooni woni ɓe natta Makka, ɓe ruttoto ni, ɓe humpiti woɓɓe goo e mushrikiina en jeyaaɓe nokku goo no fokkiti argol Makka. Ɓe wi'i enen kadi sakkoɗen ɓen ɗon, ko siɓɓe maɓɓe ka shirku, ka keferankaaku sakki en ɗoo. Woɓɓe wi'i ko ɗon aaya on tippi. Ala kulli haal, woni ko fewndo ɗon, woni ko ka Fathu Makka aaya on tippi. Aaya on ɗo mofti ñaawooje ɗen ɗiɗi non. Allah wi'i, wota defu on, wota naɓu on ngayngu yimɓe, an saddukum, fii ɓe sakkike on. Ɗoo ko ko feƴƴi kon wona e oole. E janngingol, in saddukum, si wonii ɓe sakkike on, ay ko arata kon e zaman mooɗon, fil mustaqbal. Woni ko aaya on mofti haɗugol ko wona e haɗeede kon, woni ko sabu huunde feƴƴunde, woni ko sabu huunde aroyoore si wonii nden nde arii. Jannginji ɗin ɗiɗi tindini ɗi maanaaji ɗoo ɗiɗi. Kono ɗoo on nafa qira'a ton. Ko, yani ko anndugol tawjih majji on, ko honɗun qira'a on firi, honno kanji ɗiɗi ɗi yaadirta, ɓay pellet luutondiral alaa hakkunde majji. Kono ɗoo ho jonnete mbele nduru faamugol e ko wiyetee kon ilmul qira'at. Kono ɗoo kadi hollata wondema ene ɓurata tentinde kadi wonde Alqur'aana ɗoo waawataa wonde sinaa iwruɗo ka Alla. Aaya gooto ara, hara janngin ɗiɗi, tati, nayi, jowi no ari e makko, tawata ɗii ɗoo fow ɗi duɗɗindira, ɗi luutondira. Aaya ɓe no firi maanaa goo. No waawi wasi aaya on si janngindino e makko, himo waawi wasi ko aaya ɗiɗi. Ko ɗum si karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, ta'addudul qira'at bi manzilati ta'addudil ayat. Ɗum ko qaa'ida e qawaa'iduuji ɓe wallini. Ɓe maaki, ɗuuɗugol janngiiji ɗin e aaya on hino wayi wa ɗuuɗugol aayeeje ɗen. No waawi wasi ko aaya ɗiɗi. Aaya on si qira'a ɗin no e makko, no waawi wasi ko aaya ɗiɗi. Si ko qira'a tati, himo waawi wasi ko aaya tati. En yi'ano o aaya ɗoo, o jonni en maanaa ɗiɗi. O wi'i, wota haɗu en ngayngu yimɓe, wota naɓu en, ta defu en ngayngu yimɓe wonande en. Fii ɓe sakkinoke en, maa si ɓe sakkike en ñande goo, o waɗi woo e muɗum, anil masjidil harami, e juulirde hormanten nden, an ta'tadu, nde jaggitoton. Kono ɗoo wona e haɗeede, jaggitere nden. Allah wi'i, ngayngu wongu hakkunde maa e neɗɗo, ngu o añu maa. O addi non oo monee ɗoo wonɗo e ɓerɗe sahaabaaɓe ɓen, ko ɓe sakkanoo kon naatugol ka suudu Kaaba. Jooni, si wonii non naa oo ɗoo, ko goɗɗum goo wannoo hakkunde mon, hay ɗum ɗon hino naati. Kala ngayngu, kala metteeɗe satteende ko goɗɗo waɗu maa, ta ɗum defe dey jaggitugol e hoore makko, feƴƴitugol keerol. Si yeru, si ko waɗu maa kon, a waawaa muññaade, ɓe newnanaa yottagol. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kono ko yottagol wi'aɗaa. Yottagol ko waɗugol embere ko waɗaa kon. Wano Allah subhanahu wa ta'ala on sar'iniri non. Amma non feƴƴintingol, ɓeydugol, ɗum ɗon ko jaggitere wi'etee, ko ɗum Allah wi'i, "Wala ta'tadu." Wota on jaggutu. Ɗum kadi o woni haɗude ɗoo. O wi'i, "An ta'tadu, nde jaggitoton." Wota ɗum defu on ngun ngayngu ɗon. Wota ɗum defu on nde jaggitoton. Subhanallah. Ndaare nunɗal Islam. Islam no haɗa en, no haɗa en, tentinana en nde jaggiteten e hoore keefeero. Hay o waɗi en ɗe golle ɗoo, sakkagol en e suudu Kaaba ndun. Julɗo, alaa ko o ɓuri yiɗude haa hewti yahugol suudu Kaaba. Julɗo, alaa ko o ɓuri yiɗude haa hewti yahugol suudu Kaaba. Kono ɗoo woni e faandunde makko ɓurnde mawnude nden, si tawii de ko gomɗinɗo, tawi ko julɗo haqiiqatan, naa o tawtuɗo tun julɓe ɓe. Haray alaa ko o ɓuri yiɗude, ko o ɓuri sunanaade haa hewti yahugol suudu Kaaba. Allah wi'i, awa mo sakkike ma ɗon, sabu ngayngu goɗɗo sakkotaako waɗa sinaa sabu añugol ma. Ngun ngayngu ɗon, taw ɗum ɗon defe dey haa jaggitaa. Holli wondema, si o waɗii ma ko wonaa ɗum ɗon, ko hewtaa ɗum, ɗon ɓuri hande wota jagguto e hoore makko. Si wonii ko yottagol ngol suɓiɗaa ko a yotto embere ko waɗaɗaa kon, amma jaggotugol ngol Allah no haɗi en ɗum e nooneeji mum ɗin fow e hoore kala wonɗo, hay si wonaa o julɗo, Allah no haɗi en nde jaggiteten. Sabu Allah yiɗaa jaggitoowo. O wi'i, "Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Allah yiɗaa jaggitooɓe ɓen. Wa ta'aawanu, wallondire, alal birri, e hoore moƴƴere nden, e hoore ɗiggugol ngol, ɗiggangol Allah subhanahu wa ta'ala. Wat taqwa, e kulol ngol, ko ɗum woni kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'aawanu, wota on wallondir dey ko satti wo, alal ithmi, e hoore bakkaatu, wal udwaani, e jaggitere. Ta on wallondir e hoore bakkaatu, ta on wallondir e hoore jaggitere. An e goɗɗo ko hawtuɗon wo, ko welduɗon wo, ko huuwondirɗon wo, huuwondire e hoore ko moƴƴi kon, huuwondiron e hoore kulol Allah. Amma bakkaatu on e jaggutugol ngol, ɗon ta hersu mo, wota takkano mo, wota aamu, wi'o o woyay ɗo mi tawaaka. Haray ɗo toro ma an kadi ya yilto ya accu. Si o jaɓi, alhamdulillah. Si o jaɓaali, a laaɓanii mo reedu. An on non wota yahude ko satti o ko satti. Wattaqullaha, hulee Allah. Inna Allaha, tabiti wondema Allah, shadidul iqaabi, ko o sattuɗo lette. Lette makko ɗen hino satti, lette makko ɗen hino tiiɗi. Ka Allah wi'i ɗo, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan." O aaya ɗo ko qaa'ida ni, ko o qaa'ida. Ka ngurndan neɗɗanke on. Ñaawooje buy ɗe karamokooɓe ɓen wallinta, ɗe ɓe jaaborta fatuwaaji, ko o aaya ɗo ɓe dallinorta. Yani kala ko tawi ko e hoore kulol Allah woni yahude, ko e hoore moƴƴere woni yahude, hino dagi. Kala ko tawi ko e hoore bakkaatu, yani adday bakkaatu. Kala ko tawi ko e hoore jaggitugol, woni ko jaggitugol e hoore goɗɗo, woni ko jaggitugol yawta sariya Allah, no wona woniri wo e noone jaggitere nden, haray ko huunde harmunde. Allah subhanahu wa ta'ala on o hulɓiniri ɗum, hollugol en wondema dey ko o jon lette, lette makko ɗen kadi ko sattuɗe. Ono wi'iri non, "Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wa anna adhabi huwa al-adhabul alim." Wano o wi'iri non, "Inna rabbaka sari'ul iqabi, wa innahu la ghafurur rahim." Allah ko o yaawuɗo lette, ko o sattuɗo lette, ko o muusuɗo lette. Hurrimat alaykum, e hino ɗoo ko Allah wi'unoo ɗaa kon, illa ma yutla alaykum, si wonaa kon ko hiɗon jannganee, aw ko ɗum wona e janngeede ɗon. Hurrimat alaykum, harminaama e hoore mooɗon, harminanaama on, almaytatu, ko maayi jiibi kon. Almayta, ko ko maayi tawi hirsaaka, maayani hoore mum. Konngol ngol ɗoo hino mofti kala ko maayi, hara naa an woni ko hirsi ɗum. Kono ko feeñi kon ko e maayi njorndi on, amma kulle ɗen ka ndiyan, ko ɗen ɗon Nulaaɗo sallam maaki ko dagiiɗe jiibe muuɗum. Laaɓuɗen, yani ko maayo ngon ko laaɓungan, ko laaɓuɗan ndiyan mum, dagiiɗan jiibe mum. Huwa alhillu maytatuhu, huwa attahuru ma'uhu, alhillu maytatuhu. Ndiyan mum ɗan hino laaɓi, jiibe mum on hino dagii. Linnginaaɓe tun, si ko an nanngi maa goɗɗo nanngi ngi jonnu maa. Si ndiyan ɗan talli ngi, ko ngi maayi ngi, addi ngi haa ka pencen. Ƴettu wi'a alhamdulillah, wi'a bismillahi ñaama. Amma non ko woni kon ka njorndi ga, si wonii maayanii hoore muuɗum, tawi hirsaaka, haray kon ɗon wi'etee almayta. On mayta ɗon non no woodi nooneeji mum buy. E ɗin nooneeji hino arde ɗoo kadi jantete jooni. O wi'i, "Waddamu," e ƴiiƴan ɗan, ɗan kadi hino harminanaa on. Ƴiiƴan ɗan ɗoo ko ƴiiƴan saakiiɗan ɗan woni ko harminaa. Naa ko woni lasli mum ƴiiƴan, wano heyre. Heyre ɗen anndi lasli mum ko ƴiiƴan. Kono heyre no dagii ñaamugol. Wonaa ƴiiƴan modduɗan e teewu, jillondirɗan e teewu ngun. Teewu si waalike ɗoo, haray ƴiiƴan no ton, no e nder muuɗum. Wonaa ɗan ɗoo woni ko harminaa. Ko ƴiiƴan saakiiɗan ɗan. Si wonii hirsaama ɗan ƴiiƴan sarkotooɗan ɗon, ko ɗan ɗon hannde kan non no ɗan warraa wo. Ɗan waɗa e potiru, ɗan waɗa e tibun, ka ɗan waɗaa wo, ka ɗan maraa wo. Haray ko harmuɗan. Wa lahmul khinziri, e teewu kose wii ngin. Ɗun ɗon kañun kadi ko harmuɗun. Kose wii ngin woni ko kose buruureeji ɗin, woni ko koseeji ne'aaɗi ɗin. Fow ko gootun, fow ko kose wii, fow ko harmuɗun. Harmingol teewu kose wii ngin, yani toɗɗagol teewu ngun, woɓɓe mahii ɗon wii ko teewu ngun tun harminaa. Ɓe wi'i muso kon harma, e fayu fayu mun on harma, guri ngin harma, ƴi'e ɗen harma, no sella ka duncitora. Kono jumhuur en ɓe wi'i, wonaa non woniri, ko teewu ngun toɗɗoraa ko ɓay ko ngun ɗon ɓuretee nafitoreede. Ko ngun ɗon ɓuretee nafitoreede. Idan, no e misal mun, ka Alla wi'i ɗon, "إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما." الآية. "إنما يأكلون في بطونهم نارا." Alla haɗi ñaamugol jawdi alyatimaajo. Tew ƴettugol ndi okka goɗɗo. No dagi, wi'a min mi ñaamaali goɗɗum jonni, ma ƴettugol ndi sunna. Ko ɓay ko ɓuretee waɗeede e mayri ko ƴettugol ñaama, ko ɗum Alqur'aana on toɗɗi ɗum ɗon. Kono junngo maaɗa e mayri hara naa fii wallugol mo hino harman ma. Awa kosewi ngi kadi ko non, teewu ngun jantaama. Kono no mofti ka harmugol, mbuso kon no mofti, nebban mun ɗan no mofti, ƴi'e mun ɗen no mofti, guri muɗum ngin fop hingi harmi, ngi fow e maggi, ko selli kon e konguɗi karamokooɓe ɓen. وما أهل لغير الله به. Hino harminanaa on kadi kon ko ewnoraa ko wonaa innde Alla. Kon ko ewnoraa ko wonaa innde Alla. Ewnagol ngol ɗoo ko kon ko janngaa e hoore muuɗum, wowlaa e hoore muuɗum, nde no hirsee, hara wonaa innde Alla. Hay si ko innde Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Hay si ko innde Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Mo walli ɗoo dammol, wi'i, "Bismi Muhammad." Haray ko harmugol. Neɗɗo non teddaali e Alla haa hewti Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Si woni hay innde on ɗon nden, si ko on ɗon woni ko ewnaa e hoore dammol kol, hino harmi. Haray innde goɗɗo goo ittee sikke. Na neɗɗanke, na jinnaaru, na malaykaajo, na annabaajo. Ko innde Alla tun wowletee e dammol, e kala ko hirsetee, fii yo ɗun ɗon wonu no laaɓi, hino dagii. Fii on ɗun, sabu ko Alla tun tagi ɗun ɗon, ko Alla tun jeyi ɗun. O hawtidaa tagugol ɗun e jeyugol ɗun e Nulaaɗo. Wonaa goɗɗo goo e nulaaɓe ɓen, wonaa malaykaajo, waliyaajo kan e saykuujo e cernoojo ittee sikke. Idan, Alla wi'i, "وما أهل," e kon ko ewnoraa, "لغير الله," ko wonaa Alla, "به." والمنخنقة. O kalima ɗoo, gila ɗoo haa kadi joofoy ɗon, ko jantagol noone e ko maayi jiibi. Ko jantagol e noone ko maayi jiibi. والمنخنقة, e kol ɗeɗɗiikol. On daabe ɗeɗɗiiɗo. Ɗoo non naa bee tun dammol, hay si ko gertogal. Masalan, kala ko tawi ko bee hirsee si ñaamee, si wonii ɗeɗɗike, nden ɗeɗɗere ɗon woni sabu muuɗum, haray ko harmuɗum, ko jiibuɗum. Woni non ko goɗɗo ɗeɗɗi ɗum, woni ko ñaametee maɗɗi ronki feƴƴoyde ɗeɗɗi, ɗum woni sabu mum. Woni ko ɓoggol ngol humiraa ngol ɗeɗɗi ɗum, maayi, woni saggu e cate, maa hakkunde kaaƴe, daande nden saggi ɗon, maayi ɗon, no ngol ɗeɗɗori woo, ko harmuɗum. والموقوذة, e kol luubaakol, yani kon ko luubaa. Luubannde nden woni ko hayre, woni ko leggal. Ɗum kañum kadi hino harmi. والمتردية, e kon ko unii. Woni iwu e fello unii ka leydi, woni iwu ka hoore koloyru unii nder ton, no unori wo ka unii wo. Ɗum ɗon kañum kadi si woni unike maayi, ɗum ɗon woni sabu mum, haray ɗum ɗon kadi ko harmuɗum. والنطيحة, e kon ko yuwaa, daabewol yuwaangol ngol, tufaangol ngol, ngol ɗimmo muɗum tufi ɗum, maa ngol sawru tufi ɗum, fow hino waɗa. Maa tufikol e hayre seeɓunde, ɗum ɗon woni sabu mum. Haray kol ɗon kadi ko harmukol ñaameede. Qataada, rahimahullah, e ko wonaa mo e karamokooɓe ɓen, no wi'i oo noone ɗoo fuu e fewndo jaahiliya, Arabu ɓen ɓe ñaamayno. Ɓe ƴettano leggal, ɓe luuboo daabe, o maaya, ɓe ñaama. Ɓe ɗeɗɗayno, ɓe ɗeɗɗirayno ɓoggol, maaya, ɓe ñaama. Ɓe unayno, ittayno ka toowi, ɓe piita ley, maaya, ɓe ñaama. Maa ɓe tawano ɗum ɗon no heɓi ɗum, maayi, ɓe ƴetta, ɓe ñaama. Ɗii ɗoo fow, Allah subhanahu wa ta'ala on o harmini ɗi. وما أكل السبع, e kon ko ñawnfeeji ɗin ñaami. Kulle buruure ɗen, wano piyo, wano bono, wano buuto, wano ndondu, e ko nantata e muɗum ɗen kulle marɗe e ñiiƴe nayiije ɗe nantayɗe e ñiiƴe neɗɗanke on, marɗe peɗaali, waañayɗe, ñaamayɗe teewu. Ɗen kulle ɗon, si nanngii kullum, ñaamii, acciti, haray ɗum ɗon kadi ko harmuɗum. Allah subhanahu wa ta'ala on o ittintini ɗo. O wi, "Illa ma zakkaytum," si wonaa kon ko laɓɓinɗon. Laɓɓingol ngol ko hirsugol ngol. Ko ko ittintinaa ɗo, woɓɓe wi ko e ko kulle ɗen ñaami kon. "Wa ma akala sabu illa ma zakkaytum." Ko ɗum tun ko ittintinaa. Kono ko selli kon, no ittintinaa e ko jantaa ɗo kon fop. Gila ka o wi ɗo, "Wal munkhaniqatu," ɗeɗɗigol. A tawi daabe no ɗeɗɗi, no piti pitinnaade, gaynaali mayde, sa hirsi, dagike. Dammogol daabe on o luubaama, leggal maa hayre yani, no memminde bukkol, maa no memminde koyngal ngal, maa ɓanndu ndun no memminaade, sa hirsi, no dagi, parce que gaynaali mayde. Unikol kol kadi wano non, unike ɗon, piitike ɗon no piti pitinnaade. Sa arii ɗon, a hirsi, haray no dagi. Yuwaakol kol kadi wano non. Si tun a tawii daabe on, wonki ki gaynaali iwde, goɗɗum no memminaade e makkol, si a hirsi, haray no dagi. Si wonii kadi ko kulli nangi daabe on, tawi ko a ɓiɗɗo gorko suusuɗo reedu, a ari, a raɗike kulli ngi a hetti, tawi ngin kulli ɗo ñaamaali daabe on, nangu tun hari no warde. Kono kullun kun gaynaali mayde, a hirsi, ɗon kadi haray no dagi. Amma si wonii ɗum ɗo waɗaali, e alhaaliiji ɗii ɗo fow, si a tawii gayni mayde few, haray dagaaki. Haray dagaaki. O wi kadi, "Wa ma dhubiha," e kon ko hirsa. Ɗum ɗo na e ko ittintinaa kon tokki, kaka harminaa ɗon tokki. Ay, "Wa hurrima alaykum ma dhubiha." Hino harminanaa on kadi kon ko hirsa, ala nusubi, e hoore kaaƴe sanamu ɗen. An nusub, woɓɓe no fira ɗum sanamu. Woɓɓe wi wonaa sanamu, ko kaaƴe ɗe sanamuuji waɗetenoo e muuɗum, ɗe sanamuuji hirsantenoo e muuɗum, ɓe hirsaynoo e hoore ɗen kaaƴe, ɓe wuja ɗe ƴiiƴan ɗan, hara ko sanamuuji ɗin ɓe hirsani. Ɓe taƴa teewu on kadi, ɓe waɗa hoore e majje ɗon, jamaa on ƴetta ɗon ñaama. Ɗum kadi ɓe waɗayno ɗum. Hayre sanamu non, ɗum ko sanamu, sabu sanamuuji ɗin ko kaaƴe wona e leseede, e leɗɗe wona e leseede. Sa yiɗi a wi'ay tun, alan nusubi, e hoore sanamuuji ɗin, fof muɗum ko gootum. Kon ko hirsaa ɗon, hay ɗum wi'aa bismillaahi, ko huunde harmunde, ko huunde dagiinde, sellataa ñaamugol. Sabu ko nokku ka sanamu hirsantee ɗum hirsaa, dagaaki. Alla jaɓataa sifa ɗum non. Wa an tastaqsimu, harminaama kadi e hoore mooɗon, nde ɗaɓɓirton, nde ɗaɓɓitirton e geɓal mooɗon. Harminaama e hoore mooɗon nde ɗaɓɓitirton geɓal mooɗon. An tastaqsimu, ay an tatlubu ma qusima lakum. Istiqsam, talabu ma qusima li shakhs. Ɗaɓɓutugol geɓal muɗum ngal, ɗaɓɓutugol ko Alla hoddirani ɗum kon, ko Alla waɗani ɗum kon, ɗaɓɓitirgol ɗum bil azlami, cabbi, ko ɗum woni ndaaro. No jeyanoo e aada Arabu, si goɗɗo no faalaa waɗde golle, woni ko seteyaagal, woni ko njulayaagal, woni ko desal, woni ko hare, ko ɓe faalnoo waɗde woo, haray woti no mari cabbi tati e nder bonfowun muuɗum. No winndi e nduya sawru, waɗu. Maa ɗum wonde hara ɓe winndi ɗon, Joomi an yamirii lan. Amarani Rabbi. No winndi e nduya, ta waɗu, ay la taf'al. Maa hara no winndi ɗon, nahaani Rabbi, Joomi an haɗii lan. No winndi e tataɓun ɗum, hay huunde winndaaki e mayru. Ko faalaa waɗude kon, himo naadude junngo ngon, o yaltina sawru ndu o henndii woo. Si tawii ko hawri e winndin ɗum waɗu, o waɗa golle ɗen. Si tawii o hawri e winndin ɗum wota waɗu, o acca ɗon waɗugol. So hawri e tataɓun ndu huunde winndaaki e muuɗum, o fuɗɗitoo. Ɗum ɗoo ko aada maɓɓe nun. Tabutunooɗo hakkunde maɓɓe, anndanooɗo. Ɓe waɗayno ɗum e aada, yani e huunde personnel, huunde neɗɗanke on. Kanko tun hoore makko, haaju makko personnel, o waɗayno. Si wonii haaju maɓɓe njano mo ɓe hawti wano yahugol hare, ɓe waɗayno kadi. Anndi ɗun ko anndugol, ɗaɓɓutugol ko honɗun woni ko haani waɗude, ko honɗun woni, yani, ko hoddiranaa e muuɗun, ko honɗun woni geɓal mun e nden huunde ɗon. Ko ɗun woni al-istiqsamu bil azlam. Ɗaɓɓitirgol geɓal muuɗun ndaaro, ɗaɓɓitirgol geɓal muuɗun cabbi. Azlam ko jam'u, mufrad muuɗun ko zalam. No wi'ee kadi zulam, mufrad muuɗun. Ɗun non ko cabbi, ko qidah. Allah subhanahu wa ta'ala on o wattitirani en ɗen golle ɗon salatul istikhara. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no tindini en, en waɗu istikhara e golleeji meɗen ɗin. Ɓe maaki, si goɗɗo e meɗen faalaama waɗude huunde, yo juulu darɗe ɗiɗi hara naa waqtu farilla. O salligoo, o juula darɗe ɗiɗi. Onsay o jannga du'a mo ɓe tindini en ɗon on, o tigi wi'a, "Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, wa astaqdiruka bi qudratika, wa as'aluka min fadlika al-azim. Fa innaka ta'lamu wa la a'lamu, wa aqdiru wa la aqdiru, wa anta allamul ghuyub." Ɗun ɗoo ko jonnitugol Allah, mantugol Allah, mawningol fii Allah, ruttoo e makko. Toroɗaa mo non, wi'a, "Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra," o toɗɗoo huunde nden. Allah, si tawii wonii hiɗa anndi ndee huunde ɗoo, o woola innde mayre on, si ko seteyaagal, si ko desal, si ko soodugol, si ko yeeyugol, kala ko faalaa waɗde kon, o toɗɗoo innde muuɗun nden. "Khayrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri, faqdurhu li wa yassirhu li, thumma barik li fih." Allah, si a anndi ndee huunde ɗoo no moƴƴanimmi, hoddiranan nde, newinanaa mi nde, waɗanaa mi barke e mayre. "Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa dunyaya wa aqibati amri, fasrifhu anni wasrifni anhu, waqdur li al-khayra haythu kana, thumma raddini bihi." E riwaayaaji goo, "Thumma barik li fih." Si tawii mi yejjitaali. O wi'a, si tawii wonii kadi Allah hiɗa anndi ndee huunde ɗoo, o woola innde mayre, moƴƴanaa lan ka diina an, ka ngurndan an, ka battane fiyaake an, yani ka laakhara an, pottinde e an, pottinaa lan e mayre, ko ɗun woni pottindir men few, senndindir men, ittu haqqille an e mayre few. Hoddiranaa mi ko moƴƴanimmi kon. Ka ɗun nden huunde ɗon woni woo, no nde heɓorta woo, hoddiranaa mi ɗun ɗon, weltiniraa mi ɗun ɗon, waɗanaa mi barke e muuɗun. On ɗoo woni du'a istikhara on, janngetee ɗon ɓaawo salaatul istikhara. Amma julde nden, ko Fatiha e kala ko faalaɗaa. A happanaaka cortewol hikkingol e Fatiha ngol. Si a faalaa waɗa e Fatiha e Baqara. Si a faalaa waɗa e Fatiha e Qul huwallahu, ko faalaɗaa on. Ruƴƴu tun darɗe ɗiɗi, hara wonaa e waqtu farilla, si a gaynii janngaa oo du'a ɗoo. Woɓɓe wi'i ko ado a salminde janngataa mo, kono ko ɓuri sellude kon, ko feeñi kon e soggande konngol Nulaaɗo ngol sallallahu alaihi wasallam, ko ɓaawo a salminde janngataa du'a on. E hoore ko waɗɗaa woo e muuɗun hino selli bi idnillahi ta'ala. Hara ɗun ɗoo, ko ɗun ɗoo neɗɗo ɗaɓɓitirta ko Allah subhanahu wa ta'ala on winndani ɗun. Naa yahugol ka ndaarooɓe ɓen, ndaarirayɓe karambi, maa ndaarirayɓe ceede, maa ndaarirayɓe ko ndaariri woo, ɗun fow ko fenaande, ɓen hay fus anndaa, an e ɓen hiɗon fota anndude. Ka a anndaa ɗon, ko ɗon woni ɓe anndaa. An ka majjaɗaa ɗon, ko ɗon ɓe majjaa. Ko wirnii kon ko Allah tun anndi. "Qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa Allah." Alaa annduɗo ko wirnii. Naa ka kammuuli dow ga, naa yani wonɗo dow ton, naa wonɗo ka leydi. Ko ɗun naa malaykaajo, naa annabaajo, naa hay e gooto e tagoore Allah nden. Alaa annduɗo ko wirnii si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Hara neɗɗo on ko a jonnutu Allah, yiltoɗaa e makko, ruttaa fiyaake maaɗa on e makko, hooloraa mo, tuugoɗaa e makko, toroɗaa mo, yurminkinoɗaa e makko. Si a waɗii salaatul istikhara on, ko hasii kon o fewtina ɓernde maaɗa nden e gootal e piiji ɗiɗi. Waɗu maa wota waɗu. Hiɗa waɗa nde wonde laawol, ɓernde maa nden ronka deeƴude e huunde e mun. Fillito kadi. Kanko ɓe wi'a fillito. Si ɓernde maa nden yi'al fillito. Si wonii naa a wonɗo waɗde hoore maa waswasa, maa a haɓɓitiiɗo ko faale maaɗa on, ɓernde maa nden yahata e mun, ɓernde maa nden deeƴay e goɗɗun e mun. Allah fewtinte e huunde, waɗu golle ɗen maa wota waɗude, o deeƴina ɓernde e mun, o fewtine e ɗun ɗon. Ammaa non si tawii hiɗa catii tun ko bee tun faale maaɗa on, ko ɗun ɗon Allah subhanahu wa ta'ala on hollay ma, ɗon haray ko wi'ugol Allah waɗana, yaha wontoya yeeso makko to wi'a haray non ko nii mi faalira. Haray nafa waɗaali e ko wi'uɗaa kon, si tawii himo anndi ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, maa si tawii himo anndi ɗun ɗoo moƴƴanaa ma, yo waɗane ɗun ɗoo, yo pottinane ɗun ɗoo, yo waɗ, haray nafa alaa ko waɗannoɗaa no, haray kisa jokku tun faale maaɗa on. Idan neɗɗo on ko nii o haani siforde, naa yahugol ka ndaaro, na yahugol ka ndaarireeɓe, no ndaarirtee woo, na ciifooɓe ka njaareendi, na winndooɓe ka kaydiiji. No gerletee woo, fof ko harmuɗum. Allah wi, "Dhalikum", ɗum ɗo'o, ko ko jantanaɗon ɗo'o, gila ka Allah wi ɗo, "Hurrimat alaykumul maytatu." Maa gila ka Allah haɗi en ɓaawo to, "La tuhillu sha'air Allah", kon ko haɗi ɗon fof, haa hewti ɗo. O wi, "Fisqun", ko faasiqaaku, ko yaltugol e ɗoftaare. Faasiqaaku non, no woodi njanu mum, no woodi tosooku mum. Faasiqaaku no wona keeferankaaku, faasiqaaku no wona bakkaatu. Ko Allah harmini kon, sa fiɓii anngal harmugol mum, haa ɗum ko goɗɗum non, goɗɗo si waañi fii tun mo hormini, ɗum ko goɗɗum non. A yeddi harmugol muɗum, aray a woni keefeero. Ko faasiqaaku, kufru. So woni a faggitike golle ɗen, hoore ɗa anndi ko harmuɗum, ɗum ɗon haray a waɗi faasiqaaku, fisqa amali. Wi'u sifa ɗum ɗon e ɗii piiji ɗoo fow. Dammol nagge waalo maaya, fii tun nge maayi, ɗum harminii nge, fii tun nge waɗaaka laɓi. A waara hirsa ɗon, a yi'a wa hirsen ɗon. Woɓɓe nayo no wola ɗin haalaaji. A waara hirsa ɗon, kangol maayi ɗon. Anndi o yeddii harmugol muɗum ngol. Ɗum ɗon no hulɓini, sabu ɗum ɗon no adda neɗɗo on e kufru. Si woni naa o marɗo, yani anngal ganndal kadi ngal ɓalewal, ndeya majjere ɓaleere. Hara ko neɗɗo naatɗo diina hesun tun. Si naa ɗum, hay ɓe anndaa ɓe, ɓe janngaa ɓen, e julɓe ɓen no anndi ko jiibi ko ko harmi. Kono tawɗo awa ko naatɗo diina hesun, ko on ɗon si ƴettante nganto. Haray Allah wi ko faasiqaaku, faasiqiyaagal ngal no yaara e ɗii nooneeji ɗi jantorɗen ɗoo ni. Al yawma, hannde, wi'ugol ɗoo hannde, no wona ñalaande nde oo aaya ɗoo tippi e muɗum nden tigi. Yani ƴettude nde ñalaande ɗoo haa yeeso. No wona oo saa'i ɗoo. Ɗum ɗoo fof no sella ka yewtere. Ɗa wi'a hannde, hara ko nde ñalaande ɗoo faandiɗaa. Ɗa wi'a hannde, hara ko oo zaman ɗoo. Gila duuɓi feƴƴuɗi seeɗa, haa e o fewndi ɗe ɗoo, haa e duuɓi arayɗi ɗoo. O wi hannde, "Ya'isa alladhina kafaru", taƴoto ɓen yedduɓe, "min dinikum", e diina mooɗon kan. Yani ɓe heɓi taƴaare, tama'u maɓɓe fof taƴay, maa taƴi e ko yowondiri e diina mooɗon kan. Honɗum? Woɓɓe wi, nde ka nanndata e diina maɓɓe kan. Sabu ɗii piiji harminaaɗi ɗoo fof, kamɓe no ka diina maɓɓe fof, kamɓe ɓe gollitiray. Enen non diina meɗen kan, Allah laɓɓinii kay ɗum ɗoo fof itti. Ɓe taƴike nde diina maɓɓe kan e diina meɗen kan nanndata. Woɓɓe wi, "Min dinikum", e diina mooɗon kan, nde ka yeebotoo, nde ka bonata, nde fii Islaam lannata, nde fii ko wi'etee julɓe lannata. Yani nde Islaam mehotoo iwa lanna few. Konnguɗi ɗi non hiɗi ari, aaya on no mofti ɗi ɗiɗi non. Heeferaaɓe ɓen, gila nden ñande, ñande o aaya tippi. Sabu o aaya ɗoo ko tippi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum", o aaya ɗoo ko tippi ko Arafa. Hitaande Nulaaɗo sallam hajji, hitaande 10ɓere nden, nden ñande hari ko jumaare nun. Umar ibnul Khattab radiyallahu anhu, o wi'i kadi ɗum ko telen kiikiiɗe, yani telen ka mutal naange, telen kiikiiɗe on. Ko telen on saa'i ton, yani gila ka naange ngen dirti e hoore kiikiiɗe on fuɗɗii naatude. Telen ton wonnoo ko aaya on tippi. Idan, nden ñande fewndo ka hajju ɗon, nden hitaande ɗon mushrikjo hay gooto hajjaano. Sabu hari hitaande addiinde ɗon nden, hitaande jeenayaɓere nden, Nulaaɗo sallam imminno Abubakar yo yaw o wonde e jamaa on ka hajju o ardoo ɓe. Nulaaɗo immini Ali ɓawti makko, nulidi mo e aayeeje tawba ɗen, simoore tawba nden, fuɗɗoode mayre on ɗen aayeeje jokkondir ɗon ko ɗon ɗe tippi. Nulaaɗo immindini Ali e ɗen ɗon, yahu jannganaa ɗee ɗoo jamaa on ka hajju. Yeetoɗaa ɓe wondema gila hikka ɗoo, interdit mushrikjo yo ar ka hajju gaa. Yeetoɗaa ɓe ɗon gila hikka ɗoo, haɗaama, taƴaama few nde goɗɗo wanngorto ka suudu Kaaba himo ɓorti. Yeetoɗaa ɓe wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Alla, ko wi'etee kon keefeero, ɓe ɓoorondiri, ɓe waynondiri, ahadi aldaa ɓe, hay huunde aldaa ɓe si wonaa diina kan maa kaafa kan, ko ɓurani yoti, wo yoti suɓo. No aayeeje tawba ɗen ardi non. Idan nden ñande, ɗun ɗoo hari tabiti, hari ɓe taƴike e ko yowondiri kon e Lislaam. Nde Lislaam nanndata e ko ɓe jogii kon, maa nde Lislaam weetata ñande goo hara alaa, jamaa julɓe alaa, Lislaam lanni. Ɗun ɗon waawataa wonde, bi idnillaahi ta'ala. Awa nde Allah subhaanahu wa ta'ala on non ƴettani en o garanti ɗoo, o wi'i en, "Falaa takhshawhum", wota on hulu ɓe. So woni ɓe waɗi sattere hoore, sattere wonki, ɓe dartike, kamɓe woni e ko boni kon, onon wonɓe ɓen e moƴƴere nden, ɓuree ɓe suusugol reedu, ɓuree ɓe doole. Wano Allah wi'iri ɗon, "Isbiru wa sabiru", gerde e maɓɓe ka muñal, hollon ɓe muñal tiiɗungal ngal ɓe jogii ngal. O wi'i, "Falaa takhshawhum", wota on hulu ɓe, "wakhshawni", hulee lan min. Al yawma, hannde, akmaltu lakum, mi timbinanii on, diinakum, diina mooɗon kan. Diina kan timmi. Nden ɲande Allah subhanahu wa ta'ala on o jantii ɗum. Nden ɲande hari no heddinoo, yani, ɓaawo aya ɗo, sariyaaji goo ari. Ɓaawo aya ɗon, sariyaaji goo arno. Sabu ko ɓawti makko, ayatu dayn tippi, Suratul Baqara. Ayatu riba tippi, e Suratul Baqara. E ko wonaa ɗen ɗon e aayeeje, e sakkitiiɗe tippagol, tippiiɗe ka cakkitte few. Jooni honno wonirta nden ɲande ɗon diina kan Alla wi'i o timminii ka, e hino sariyaaji goo ko ɓawti muuɗum tippi? Karamokooɓe ɓen ɓe wi'i ko faandaa diina kan timmi, awa tugaale ɗen timmi. Sabu nden ɲande hajju ngun, ngu farlanooma goy, kono awa nden ɲande on yi'ii no hajjiraa non, sabu Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam arii kaɲun tigi ardike on, hajjidii e mooɗon, o hajjinii on. Ko ɗum woni tugalal jowaɓal ngal ɗon ka Lislaam. Tugaale suudu ndun si gaynaama maheede, ɲiiwre nde waɗaama dow ga, goɗɗo naata e waalo, ɗuwoto e muuɗum, haray suudu heɓike. Hannde kadi ko cuɗugol ngol heddi. Cuɗugol, meltugol e ɓowringol. Kono haray hannde kadi ɗo ko suudu wi'etee. Idan nde tawnoo tugaale ɗen timmii nden ɲande, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, hannde ɗo o timminii diina kan. O wi'i, "Akmaltu lakum", mi timminanii on diinakum, diina mooɗon kan. "Wa atmamtu alaykum", mi timminii e hoore mooɗon ni'mati, neema an on. Neema on nden ɲande hari timmi. O timmiri timmingol diina kan, ɗum ko neema. O timmiri yo sahaaba ɓen mofte ɗen yo hajjude Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Nden ɲande ko en fof wonnoo ɗon représentira ɗen ɓen sahaabaaɓe ɗon. Sabu ɓe hunjino kala ko Nulaaɗo waɗi e on nokku ɗon nden ɲande, gila ka Nulaaɗo ɓori, haa ka Nulaaɗo hewtoyi, haa ka Nulaaɗo hewtiti. Hay huunde feƴƴaali sinaa sahaabaaɓe ɓen no woodi annduɗo. Hiɓe hunji fof, ɓe fillanike en kadi. Fof wayi wasi hiɗen tawa. Lutti tun en jaɓay gollitiren. Ka en wi'a hii kon non, yo Allah dandu en non ɗum ɗon. Idan, neema on timmiri ɗum ɗon. Neema on timmiri yo Makka hetto. Ɓernde leydi ndin ko Makka. Tuɗɗere Lislaam nden, ndane ndaneri ndin ko ɗon, sabu ko ɗon suudu Kaaba ndu woni. En fof ko ɗon fewte. Har ɗon ko e juuɗe heeferaaɓe woni. Allah subhanahu wa ta'ala newini yo ɗon hetto, feno nden ɲande hari ko Lislaam woni fewjude ɗon. Neema on timmiri yo hajju ngun wonu laaɓungu e kala ko wi'etee shirk. Nden hitaande ɗon, shirkoowo hay e gooto hajjaali, ko julɓe ɓen tun e Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam woni ko hajji. Neema on timmiri ɓuttu on ka leydi. Fewndo nden ɲande, a iwayno Madina ara Makka a hula, iwa Makka ya Madina a hula, sinaa ta bono yanu e ma e kulle ɗen ka buruure ɗon. Amma ta goɗɗo yanu e ma, ɓe suusataa sabu Islaam on hettii doole ɗen, hettii fewjugol ngol, hettii ardagol ngol. Neema on timmiri piiji ɗuuɗuɗi ko wonaa ɗii ɗoo. Nden ɲande Allah wi'i o timminii neema on. "Wa raditu lakumul islaama", mi jaɓanii on lislaam on, mi welanaama on lislaam on, mi weltoranii on lislaam on diinan diina. Mi jaɓanii on ɗum ɗon diina, mi weltoranii on ɗum ɗon. Hare kala ko Allah rewira haa naa lislaam, hare wonaa diina. Ɗum taw goo, Allah o jaɓataa. O wi'i, "Wa man yabtaghi ghayral islaami diinan falan yuqbala minhu." Kala kadi no Allah rewira, hala wonaa no Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam warri non, haray ɗum wonaa lislaam, teddungal e jamaa on. Ko Allah rewirtee kon, ko lislaam on noone no Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam addiri non. Naa lislaam on no maandorɗaa non. Si luutondiri e ko Nulaaɗo addi kon, hay naa lislaam jogiɗaa. Naa lislaam no faalirteɗaa non. Maa no goɗɗo goo faalirana maa non. Kono Nulaaɗo addiri non, ko ɗum wi'etee lislaam. Allah non ko non o wi'i o weltanike en, o jaɓanii en diina. O wi'i ɓa ɗum taw ko atti o wi'ude o timmini. Holli wondema Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam ɓaawo maɓɓe goɗɗo goo alaa goɗɗum goo ko adda. Kala ko goɗɗo ɓeydan maa ɗon, no ɗum wi'aa wo, no ɗum labiniraa wo, baraaji ko yowindiraa e ɗum wo, fof ko fenaande, wonaa e diina jeyaa. Diina kan ko yeru ko Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam addunoo kon tun. Faman idturra, kala wo on ɓittoriiɗo, fi makhmasatin, e heege, yani sabu heege, kala on ɓittorɗo heege, ghayra mutajanifin, hara wonaa o ooñiiɗo li ithmin e bakkaatu. Yani, kala fewndiiɗo, kala mo o alhaali ɗo heɓi, o ñaami huunde e ko ko harminaa ɗo. Gila ka Allah wi'i ɗo, "Hurrimat alaykumul mayta", ɗi harminaaɗi ɗo fow, Allah wi'i kala ɓittorɗo heege, lorrorɗo sabu heege, o heɓaali ko o ñaama, o ñaami gootun e ɗum ɗo, hara wonaa sabu ooñagol tun e bakkaatu, sabu tun yeddugol Allah, sabu tun bewre e jaggitugol, haray fa inna Allaha, tabiti wondema Allah, ghafurun, ko yaafotooɗo, o yaafoto o tigi kon ko o faggitii ɗon sabu ɓittere nde o heɓi nden. Rahiimun, ko o yurmeteeɗo, ko o yurminoowo, yaajuɗo yurmeende, yurminoowo. O yurminiray mo on yaafagol mo ɗon, o yurminira mo kadi e ittangol mo satteende o woni nden e muɗum, wattitirana mo ɗum neweende. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah faamin ko janngeten kon, o newnana en gollitirgol, en toro mo o yurmi en, o yaafo en. يا أيها الذين آمنوا, hey kono e gomɗinɓe, أوفوا بالعقود, hunne ahdiiji ɗin. أحلت لكم, daginanaama on, بهيمة الأنعام, mummunte neemoraaɗi ɗin, إلا ما يتلى عليكم, si wonaa kon ko hiɗon ittintinanee. غير محلي الصيد, hara wonaa on daginɓe mbaroodi, وأنتم حرم, hara ko on horminiiɓe. إن الله, tabitii wondema Allah, يحكم, himo ñaawa, ما يريد, kon ko yiɗi. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا, wota on dagin, شعائر الله, maandeeji Allah ɗin, ولا الشهر الحرام, wonaa lebbi hormanteeɗi ɗin, ولا الهدي, wonaa neldaari suudu Kaaba ndun, ولا القلائد, wonaa maandinaaɗi e ɗin neldaariiji suudu Kaaba ndun, ولا آمين, wonaa ɓen faandiiɓe fokkutuɓe, البيت الحرام, ka suudu hormanteendu. يبتغون, hiɓe ɗaɓɓa, فضلا, ɓural, من ربهم, immorde ka Joomi maɓɓe, ورضوانا, e welayee. وإذا حللتم, si wonii on dagintinii, فاصطادوا, waañee. ولا يجرمنكم, wota naɓu on, شنآن قوم, ngayngu yimɓe, أن صدوكم, fii ɓe sakkike on, fii ɓe heedii on, عن المسجد الحرام, e juulirde hormanteende nden, أن تعتدوا, nde jaggitoton. وتعاونوا, wallondiree, على البر والتقوى, e hoore moƴƴere e kulol Allah. ولا تعاونوا, wota on wallondir, على الإثم, e hoore bakkaatu, والعدوان, e jaggitere. واتقوا الله, hulee Allah. إن الله, tabitii wondema Allah, شديد العقاب, ko o sattuɗo lette. حرمت عليكم, harminaama e dow mooɗon, الميتة, jiibe, والدم, e ƴiiƴan, ولحم الخنزير, e teewu ko sewii ngin, وما أهل لغير الله به, e kon ko ewnoraa ko wonaa innde Allah. والمنخنقة, e kon ko ɗeɗɗi, والموقوذة, e kon ko luubaa, والمتردية, e kon ko unii, والنطيحة, e kon ko yuwaa. وما أكل السبع, e kon ko ñanfeeji ɗin ñaami, إلا ما ذكيتم, si wonaa kon ko hirsuɗon, ko attii mayde. وما ذبح, e kon ko hirsaa, على النصب, e hoore sanamu. وأن تستقسموا, e nde ɗaɓɓitirton geɓal mooɗon, بالأزلام, ndaaro. ذلكم, ɗum ɗoo mo on, فسق, ko faasiqiyaagal. اليوم, hannde, يئس الذين كفروا, taƴoto ɓen heeferaaɓe, من دينكم, e diina mooɗon kan. فلا تخشوهم, wota on hulu ɓe, واخشوني, hulee lan. اليوم, hannde, أكملت لكم, mi timminanii on, دينكم, diina mooɗon kan. وأتممت عليكم, mi timminii e hoore mooɗon, نعمتي, neema an on. ورضيت لكم الإسلام, mi weltanike on Islaamu on, دينا, diina. فمن اضطر, kala woo on ɓittorɗo, في مخمصة, e heege, o ñaami ko ko harminaa, غير متجانف, hara wonaa o ooñiiɗo, لإثم, e bakkaatu, فإن الله, haray tabitii wondema Allah, غفور, ko o yaafotooɗo, رحيم, ko o yurminoowo. والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.